amenga ndiko ndacanga ikarate rukundo kwanje ni wowe dusa Ega vyanchanze reka dutambe twese rero dutambira rimwe no ndirimbo ni wowe gusa uno muririmbyi cyangwa no mugwi Redemption Voice hanyuma murabe jeho nanirigwa namwe ho mubishoborera muraza kuca munyereka twagiye Say your word and my heart will rest and my heart will rest buzima bwanje mara yanjye rukundo kwanje fanya njia Bwana fanya njia nipite salama fungua milango ninachogusa kifanikiwe fungua milango siku nisimame nishuhudie fungua milango kora mami kora mami kora Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. ngo niwiyerekane mana niwiyerekane nyene wiyerekane kuri babandi bagoye wiyerekane kuri babandi bagowe wiyerekane kuri babandi bagena n'ibibazo bigiye bitandukanye imwe natwe usanga tutabibuze ariko nyene turasavye natwe mana aho gendera mu bandi natwe ntudusige iryo n'igisengesho ry'abari muri Tarisisi Hope Ministry iryo n'icambo ry'Imana twese tuvuge ngo nidushimire Imana yo ni style mpya style nshasha cyane tuje tuzananye ku muvuduko udasanzwe kwindi poemo idasanzwe cabuze mugenzi wacu hari yankunze kubivuga iyi ni show igice ca 34 kuri mikoro muje muri kumwe na Prote turakingwa Mr Paul cyangwa se Mr we amfa none araje mvuga ikindeke kikomanizo no munsi bindenze bantu b'Imana maze kubona umudiaspora kazi tuzinanye kumishatsi miremire kugakanjo ka bien tukuramutsa ndabaramukije cyane ramutsa abagiye kudukurikirana ndaramukije abakonzi ba Tarisisi Hope Ministry harimo n'umukunzi wawe mon cœur ariko araduhishije sinagiwe ariko tuzorigunduwa tuzorivumbura tu iricyari mukabweti parfait mwaramutse canke mwiriwe hajya ubu nisanga ni mu gatondo ka kare ngaho rero mwaramutse kwivuga utinya mwaramutse neza namwiriwe bivanye aho muherereye turabaramukije tane canke cyane kosora ako kana turamukije cyane yego cyane turanabakunda nivyo yego mwaraheze asante sana savi bujye kirazira kugaburira umuntu utabanje kumuramutsa uranze ukamuramutsa ukamuganiriza ukamenya uko ugomba ugaburire ko ameze neza abadukurikiranye babaze ko bameze neza vous êtes bien, je vous salue. Yo. Aïe. Yo. Je vous aime beaucoup. Ariko vraiment iyi ni mudu gusa yerekana ko mugiye kuja muri biriya bihugu. Kabo. Mwaramutse namwiriwe canke uramutse wagiye kudukurikirana muri show y'umunsi gice 34. Baraje kimenyetso ndamutso ya mahoro tututu yonye nirahagije niyo Genevieve Maîtresse Kaboro kanyugunyugu akoresheje nuko tuze kugumana rero ntimuza kurambirwa nituza kubarambira namwe muze kudutera intege mu kutwereka ko mwadukurikiranye mutwandikire kuri comment mutubwire ukuntu mwakiriye show y'uno munsi gice 34 ubona neza ko ari show iza kubigizwe n'indirimbo nziza kandi atamaja mu meje tuza kuyivugamo siko mwatubwiye none kurikirana umuziki wikibiriraho twagiye indirimbo ni iyerekane Hallelujah babone imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri manitabesha iyerekane mwami mana we tamurure
ko bamenye ko uri Imana itabesha babona imirimo y'amaboko yawe Imana ishimwe cyane we bamenye ko uri Imana itabesha babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha yerekane mwami tamurure isi yose ikubone babona imirimo y'amaboko yawe haleluya bamenye ko uri Imana itabesha babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri Imana itabesha mbere birasohora ntabwo wigeze ucogora uravuga uriya Mana yakoze ibikomeye ntabwo wigeze ucogora urakora uriya Mana yavuze birasohora ntabwo wigeze ucogora uravuga uriya Mana yakoze birakomera ntabwo wigeze ucogora uriya Mana yavuze ntabwo wigeze ucogora
nuko indirimbo ni yerekane nyene ubona ko bano baririmbyi no chorale ibyuma bitu yacika senga ikavuga ngo mana ni wiyerekane kuko nyene imana yura amazima itiyerekanye bivuze ibintu vyayanga ibintu vyabaye urudubi tubanye dufira ino ndirimbo numva atamaje menshi no ivuga ko ubwo uri nawe se imana ikwiyirika nyene wiyirikane mu vyukora mu vyuvuga no mu vyo gatramwa vyose twagiye uri amana uri amana uri amana nuko turangiza ino indirimbo ni ubona ko ari indirimbo nziza nk'uko tubabwiye mu kanya indirimbo bayise iyerekane ndizera ko wafashijwe tuva mu gihugu cy'u Rwanda dusimbira gato mu gihugu cya Tanzania twakira no muririmbye nawe yitwande muririmbye amwita Aniseti Butati indirimbo ni ifanya njia twagiye Butati Music. fanya njia Bwana fanya njia pasipo na njia fanya njia Bwana fanya njia ipite salama fungua milango fungua milango fungua milango fungua milango nimekuwa mtu wa kubezwa yo nimekuwa mtu wa kuchekwa naro umuntu wo gutwengwa utu wangu wa ndani unatwezwa yo moja haikai pili haikai mimi fungu la kukosa tu fungua milango walisema elimu ufunguo wa maisha nikasoma abuze ngo ubwenge ndugu ofisi zote nimemaliza sijapata kazi walisema mali utaipata shambani nikalima batoto soboro muri mju jua likawaka nikatoka zilo walikaka numva yubusa walisema mali utaipata kwa wafumu nikaenda batumugijutse boro nkako bapfu nkagenda nikawakuta wafumu wana maisha magumu kuliko yangu ati chazanga bapfuma bisubuzima bubi gusububwiwa ni wao nikatoka mbio sanga nababeshe mfayo niruka gafa nikasikia yo habari zako Uvereza. zikinenwa mtaani yo twende gafa nikasikia shuhuda zako kwenye vyombo vya habari wamtumainio Bwana yo ni kama mlima wa Sayuni hawatatikisika milele hiyo ni kweli shuhuda zako nimezisikia wewe Mungu haushindwi na jambo lolote yo mvua inyeshe au isinyeshe unaweza kunibariki Bwana kweli na kutegemea wewe fanya njia Bwana mimi sina mwingine fanya njia pasipo na njia nikumbuke Bwana fanya njia nikumbuke Bwana fanya njia fanya njia ipite salama fungua milango ninachogusa kifanikiwe fungua milango siku nisimame nishuhudie fungua milango watu wakubali wakili ni wewe fungua milango wote wasimame washangilie fungua milango Zanzibar fungua milango ya maisha fungua milango ya baraka mdogo atakuwa elfu hapo sasa mnyonge atakuwa taifa hodari kabisa kabisa wewe unataka Bwana kuwa singo ila umwinuke kabako utayahimiza hayo kwa wakati mwambie wako. mtu ambaye iko Bulaya mpe namba yako ya simu mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima kila tawi
lisilozaa matunda, Baba liondoe kwa uweza wako. Amina. Na kila tawi linalozaa matunda, Baba lisafishe. Safi aje ngo umuntu mwashwanye mutamba muhanye imigongo none kuno wampaye umugongo. Mimi sina mwingine, fanya njia pasipo na njia. Nikumbuke Bwana, fanya njia. Nikumbuke Bwana, fanya njia, fanya njia, fanya njia. Nipite salama, fungua milango, ninachogusa kifanikiwe. Fungua milango, siku nisimame nishuhudie. Fungua milango, watu wakubali wakili ni wewe. Fungua milango, wote wasimame washangilie. Fungua milango, lisilozaa matunda, Baba liondoe kwa uweza wako. Na kila tawi linalozaa matunda, Baba lisafishe. Nuko rero n'umuririmbyi Aniseti Butati kuva mu gihugu ca Tanzania nkuko twari twababwiye. Ino ndirimbo akaba ari indirimbo yise Fanya Njia. Ushobora kuja ku rubuga rw'ukandika Aniseti Butati urabona indirimbo ziwe nyinshi, indirimbo nziza. N'umuririmbyi yanditse amatiki yarabikoze, umuntu yakoze ibikorwa byinshi mu amashugwe yiwagihima. Nuko tuva mu gihugu ca Tanzania tugaruke mu gihugu c'u Burundi, maratiko twari mu gihugu c'u Rwanda turavayo turagaruka hakuno. Dusimbira mu gihugu ca Tanzania tuzana no muririmbyi Aniseti Butati ku ndirimbo yise Fanya Njia. Niyo twahisemo kugushikiza no muzi muri show 34 mu gihe tuzi neza ko afite indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Ariko tuva mu gihugu ca Tanzania tugaruka mu gihugu c'u Burundi twakirana no mugwi w'abaririmbyi Redemption Voice. Indirimbo ni yihe twagiye. Kuva nkiri muto cyane, yo sinigeze mbona uba kure yanje. Canke ng'umugororotsi ahebwe, nyemerera mama kakanya ngo utazire ku vyiza wankoreye, ku mbabazi zawe, urukundo rwawe rugendana nanje, urangikuje imbere n'inyuma, kuri kumwe nanje sifise ubwoba ugendana nanje. Buzima bwanje mara yanjye rukundo rwanje, no kubaho nkajahe kari wowe fise. Wewe gusa uvuga rimwe ngaruhuka, umutima wanje urondera we gusa. Allow me to call you my father. Abu, that it's a favor. Oh Yahweh, we worship you until the end of the times. Oh Yahweh, we worship you. The come and follow me. King and Savior, friend of mine. You are one of a kind, the greatest treasure I have found. No more bounds. Now I'm beloved, surrounded. In your name I stand, stronger than, greater than, devil can attain me. Cause I'm blessed beyond the curse. I'm in love with you because you love me first. Say your word and my heart will rest. And my heart will rest. No kubaho nkajahe kari wewe fisi. Wewe gusa uvuga
gusa la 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 ni wewe gusa la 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 ni wewe gusa ubuzima bwanje mara yanjye rukundo rwanje ni wewe gusa no kubaho nkajahe kari wowe mfise wewe gusa uvuga rimwe nkaruhuka umutima wanje rondera we gusa mahoro yaje wewe gusa rukundo rwanje ni wewe gusa mahoro yaje wewe gusa No more bounds. Now I'm beloved, surrounded in your name I stand, stronger than, greater than, devil can't attain me, cause I'm blessed beyond the curse. I'm in love with you because you love me first. Say your word and my heart will rest. And my heart will rest. nayitambuka navyumva yanjye rukundo rwanje ni wewe gusa no kubaho nkajahe kari wewe mfise wewe gusa uvuga rimwe nkaruhuka umutima wanje rondera we gusa la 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 ni wewe gusa la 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 ni wewe gusa ubuzima bwanje mara yanjye rukundo rwanje ni wewe gusa no kubaho nkajahe kari wowe mfise wewe gusa uvuga rimwe nkaruhuka umutima wanje rondera we gusa mahoro yaje wewe gusa no kubaho nkajahe kari wewe mfise wewe gusa uvuga rimwe nkaruhuka umutima wanje rondera we gusa la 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 ni wewe gusa la gutambika irundi birangiye binyanikiye mwebonye babizi ko ari ba Bera n'aba Parfait n'aba Genevieve ba Maîtresse Kabor ndetse na Safa kabagerageze ko jewe sivye wanje mwabonye byanyanikiye ariko nyine mwabonye ko naje ngeragize hirabika umutima wanje rondera we gusa mahoro yaje shamenga ndiko ndacanga ikarate rukundo rwanje ni wewe gusa ega vyanchanze reka dutambe twese rero dutambira rimwe no ndirimbo ni wewe gusa uno muririnzi canke no mugwi Redemption Voice hanyuma murabe jeho nanirigwa namwe mu bishoborera muraza kuca munyereka twagiye Say your word and my heart will rest. And my heart will rest. ubuzima bwanje mara yanjye rukundo rwanje no kubaho nkajahe kari wewe mfise wewe gusa uvuga rimwe nkaruhuka umutima wanje rondera we gusa la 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 ni wewe gusa la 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 ni wewe gusa sha mu Kiswahili bavuze ngo asiye kubali kushindwa sio mushindaji mu Kirundi ngo utemera ko yatsinzwe nabo ntabari umutsinzi canke ntabari umuntu azotsinda namanitse amako mwandushije ndavyemeye kandi aya mashinda yabahaye nayiwanyu mwese ariko nanje ndagiye kwishuri kuvyiga ndazizogaruka nabimenye nuko nino ndirimbo ni wewe yuno mugwi Redemption Voice kuva mu gisagara ca Bujumbura mu gihugu c'u Burundi wazanye ino ndirimbo nziza akaba ari nayo ndirimbo dusozere ko shoyo no muziki cya 34 tugushimire wafasha akanya kawe kadukurikira ndaze watamvye wanezerewe natwe tugiye kugutegurira iyindi show kuko akaryoshe ntigahora mu itama ariko nitwokora ikosa ajyo kuva hano tutagushimiye kandi tutaguhaye akanya nawe ngo twandikire muri commentary utubwire uti vraiment nafashijwe berasetera badukurikiranye mwakoze cyane kudukurikirana bibuke ibikenewe ni ivyahe parfait commentaire s'abonner oya bivuga ko warubivuze nta nakimwe subscribe none suko na comment na partage yego murakoze cyane n'ibindi byose nabivuge mu cyongereza reka ntumugirire nabi nuko dushimire Safi nawe ucugira ko ufata akanya usezere abadukurikiranye
bye ivyo birahagije kabo sezera badukurikiranye bimwe vyo gusezerana vy'amahoro n'amabizu nuko rero tubashimire ko mwafashe akanya kanyu mukadukurikirana akaryoshe naho kagiye gasigaye hano kandi namwe mugumane natwe murushize kutubwira aho tutabikoze neza tubikosure aho vyagenze neza dutera intege nimube abantu bo kubona ibintu ngo vyagenze nabi gusa oya gindura be nivyagenze neza navyo bivuga uti ibi vyagenze neza ivyagenze nabo twandikira uti bino ntivyagenze neza bikure mu bubafu mubisubize mu buryo bigende neza natwe turi hano kugira ngo dusome message canke comment zanyu impanuro zanyu nazo tuzubahirize muri abantu bacu bagaciro bakamaro tuzosubire mu kindi kiganiro kizokurikirana ubutaha bye Bye bye. Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.